Gudde Moien Isabelle, wéi geet et? Moie Martin, gutt, an dir? Oh, et geet. Ech schaffen de Moment vill. Ech kafen elo séier Croissant an da fueren ech direkt mam Auto op d'Aarbecht. A wou schaffs du? Ech si Journalist bei enger Zeitung. Dat ass interessant. A wat méchs du als Journalist? Ech maachen Interviewen an ech schreiwen Artikelen. Muss du dann och vill liesen? Jo, ech sichen a recherchéiere vill um Internet. A wat schaffs du? Ech si Sekretärin bei engem Dokter an der Stad. Wéi fiers du schaffen? Ech ginn ze Fouss op d'Gare an huelen den Zuch. Dat ass praktesch. A wat mëss du um Büro? Ech telefonéiere mat de Patienten a maachen d'Rendez-vousen. Bass du an der Receptioun? Jo, ech maachen den Accueil, mee haaptsächlech schreiwen ech d'Rechnungen. Oh, mäin Zuch kënnt geschwënn, ech muss elo goen. Ok, schaff gutt! Jo, du och, bis geschwënn.